ETWANI yabugire ayo mworo karugetanda ETWANI yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Karibu sana mwancho mwarigereria ime iyo morobiriga wetwani ya Getembe ngukukaniria ose nokugania kwane gwatwarito gutukobia na indekero kwabokire omonguro wancheire ose koigoreire kwabokire kore buya bwakire buya na inde tinamanya nsemo kichiriore kurwa chinsinyo chonsi chense ya Kenya kurwa isiko yense ya Kenya na boigo anene muno bari aseriro bari abusi nokugania nga obutuko bwino buya bware ende bono nigo turacha kumurubiriga bwetwani ya Getembe chinsa cha bono mambi kero turacha kurigereria amangana mange rituko oria rero na mange enkwariganeretie se mambi yega ya bono weka chinsanye asengu kuboria nga onyare gosanga na inche guterasechi emitando iri ya kijamii na boigo witira ase enamba yaito oye studio igo nche nkuru kwa Matilda oboiga sengu kuboria nga kero tukuracha kana maya erinde togendere nande ninchiko tevi naki emiroberi erituko oria rero ere ase engencho yechingaki nigo ngukwarigania asenchira ya bene kigima ngukuboria nga no bwate obosibore bokoba na inche somoroberi ya korubono oika ekero ndachi koyokora gochaka nari abeire kawate kagose ari agenderete ase ense ito nigo ngochaka kurwa ase county ya Nyamira kurwa ase eskuru ya secondary yeri yabe ase bono umwana oyomo omorokigo yoro omonyaroka anyarete gotoka gesungetie goika ogokwa rituko regoro maragoba ekero bono bariki bamangana amaye kero batemete goika gosa ase skuru eyo erinde bamanye kikerete omoroki goyo ogwesungia korende tibayegwa ribaga nigo engusana nentindi yanyarete kone kigo egati yabarendi ba abe skuru eyo nabo igo abariki bamangana amaye korende amusakito polka pokara nanyolete roboti oro asenchera ekobwatia nabo igo nagendere korobwatia erinde ekirenga gose kerikirete mwana oyo gosiri bugima bwae kenyare komanyekana. Nime yeskuri yega ye secondary eliyabe eyigo toke me sub county yega ya Masaba North aso mwana serieta ida kerubo onyara koba gagotoka gakwete ase chinyomba cy'uburaro gari ya yeskuri yedu dia bana buya sana ingiye kare gite ko igoru torre kene geito omwana ito sirete twakwanire kene ngaki bamintu twigore geita wekira buna twakwende mbeo mukito bogotema kurigia ogukwana ne skuru yiga nigotebora matunde eri komanya ningi kirete omwana yiga gusiro bugima bwae asomurikyo yomo bwamangana amanya kurwasorongo rwagusi atagekigwa na inche kurwase gatasini kya Getembe na nyoro bwobo bonene eri nyara kabagi nkomo bwate sago soisi kasa baiboli eri koigwa ebirengereri bya baiboli tiga mwachen dotuna nena toko pembeleza yendo analeta shida huyu imekataa tuna polisi wamekataa lakini wale bwana polisi wamekataa usina ngwegerera tutapasuana hiyo kamera itapasuliwa dali nje onera hata itapasua mondongo gerera noli munyako utaumia bure Tiga agyo kare binde mo kara. Tiga aki. Ako kwana. Wata aye no ntoko siketera kini. This boy is misbehaving. Aye. abaibuli abo basekererwe zikoye skuru yiga nigoboro kyo gotago kigwa kwa baso gutegorera kumanya bene ningikirerete umwana yiga gusiro bugema bwaye asibabwa toka ebirengereri byabo buno mwana bwanyandirega bone nkometie abantu ba matali babona nkometie basere kuruma bone so bisi nabo babisete korua bone timanyeti unancho moibori weskuru yeri yabe abantu be mite basoire ime bamanye nkikegenderete baseri gune serikali nekoretaki nirororo igo nkikegenderete tutamaiti na baiboli omwana no yoito kwete na kitoko bori abaiboli igo tore no gokumia
twegure ng'omwana bweitire n'omwana oyo bweitire ntoramanyana kieita chise chingai abarai baito barenge bono abatuki bakire bagocha komanyana kiyarenge ekene geita no bagisiekire lakini rende twagosaba nga batoigore geita toro omwana nga mwana kino oyo ng'orenge ana twetire chinga kinyinga tari bono na tari ogochaka bono naki konyarekana omwana toigota ebi ngaki ngeng'endete kai barenge aba bakorenda abana tobaete mbara bakore ime na nembaro na sakio ntobwataga twegenete ngambaro bono naki konyarekana omwana keng'endete atamenyekaini abaibori twachire tomanye omwana ono yong'o ang'endete toseriwe toigorere geita abakungo imore na nyina bo nigo twabwati mubiro yiga gwika sobe kwa senkendu ya gucha se omuchokeroka ase omukito bogotema gukwana moni amateje igotebora matunda ase babwatiramo na maisugu swa manene na boigo gusinyo gukwana amoni getasine keiga kya Getembe ndikunyara kabato kujabwatia manganaje iga eliko kwenekeria na gukumanya ekikirete bene kyogosira ku mwana yiga serieta ida kerubo uyo gwikabono uguko kwa gotaramanyakane ekikirete bene asoboteneribwe skuru yiga botarakwana kende gionsi kurwasi amatetu turanyora kende gionsi kurende mubere unyagosira nigogendete gukendera senkendo yiga yo muchokeroka ya gucha eginko reporter getasine kikya ubwanjete kya Getembe kuriga imeje sub county ya Masaba North imeje county yiga ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara ya mateyamo kurwa ase chinsemo chabo gusero kurwa ebunge ya Kitutu Chache South aiga ase county ya Kisii nigo bono ekoboria obokonyi magega yo mwamatobo gosirio bugima bwae nabo igo ekirobona nyarete koenigwa nigo abantu abo bagotebanga nigo oyunya gusira nyarete kubonerio boremo baganetie kumotindo kora obutuko bugokira igoro bono ya mateyo nigo ekoboria serikali nabo igo ebyombe obiri bitenenete amangana yechindemero nabo igo oborendi binyara konekenga tibara en kosege tambokirekyo tikere imokiwa nabo batebekanire nigo obarigetie kubaunereria gose kubaura omogondo gose endemero yabo te eyemo kurwa ase kinyoro kya mubo eyo gotoka ase wodi ya Busero ebunge ya Kitutu Chache South ya county ya Kisii nigo ire no mwichano maiga y'omubere onyagosira Patrick Ragira gutaka gutundukorwa obutuko bokera rero tanyaboke mukwa ninje mukwa muromo mwako yo mukogoti Otono mwichano mona senge njo mwako mintagara kwete wandamba one tibule mwako mitano tibule mwa Ega kira abantu bakire bagotanga bule momba agorete nane bagwati agreement yisaini ane ndiyo dokumento cyari twa mujano nga bakire botuko tindo koro mubiri umwakoni mujana njo ni mudari ngoro ndikibe keyoreke cyara ngang saa 3 wana kitayuka kanyora bagocha bagontura bagonteginga abantu bakira bakuyo bino bumugakoni bana ko si umugakani se bana tiri ayo tukumete gente ke koreke toja kora tukuru abakuru dona kora bikoni bitwaro rere arase ke nuri gitu kyamugo kamuranche nenta na kora gusenyi burwa inko ujise kine n'abantu kutindo korwa lakini bano yakirega igase ito bugusero ga musocho ende yakoreka ni gato akarere na maisabe na ekene yakoreka nigo eyamate eyo ere no boba ase bagoteba buna eyo ninjira eyemo yogotaka kubaunereria enimero yesokoro chingaki basabire konyora obwene bwabo Zakari Machuki yo odena baete umugondo bagoteba amangana no ari koti akarali tukulia matanga bakarangeri uyo bwate issue no mugondo oyo ajiche bakanga gocha muga kotinde kiru bangere koto cyane Togo sabe serikali ene otokonye abantu abangodora baro mugondo singenjo monta ko seri kuru asomenyete aste togo chikobera Kingo reporter Getembe kurwa sebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii ninche
Nyakundi Gabriela. Gutigana nayo boigo eamate ya mokorwa ase ekenyoro kia boigesa egotoka ebunge ya bobasi aigase county ya Kisii nero ni gobono yarure ekirero kyo bokonyi gocha ase omo MCA wechinse mecho omosike John Sambo na boigo omo governor we county ya Kisii magega yumwana obo oyo babwate bakoteba nere orenge nero balenge ko orenge ko barageria ase familia yo anyarete gosiria bogima bwae ekero agwerete n'omote oyo arenge kogecha bono omoibori aboibori baye ase kuna mamo mwabo Evelyn Kwamboka akorera niko bagoteba babiri no mochando mwanene kesa omwana oyobo omanyekanete buna Jafet obure anyarete gosiria obogima bwae bono niko baborire basabira bokonyi ekiagera bagoteba tibari kwenyara umusakito korwa ase chinsemo echo norobotiro asinchira engekerano Amate yomongina Evelyn Kwamboka amono musacha oye nige bwato mwichano omonene maiga yomwana obo oyolenge korokwa Jafet obure bosire asireti obugima bwaye maiga yokogwerwa n'omote asibalenge kogecha korengana nangina omwana oyo nigo omwana oyo oye olenge kobakonya mono ekiagera tibali kwenyara nigo moto oyo balenge kogecha omogwerete ase omogongo na komuita abu ase bono babulire omo MCA obo John Sambo amono mugavana obo Paul Simba Arati amono monto onde bwensi obwate enkoro engia kobakonya samali tangoro kwebali Kwamboka busiri ngenge mamu mwabo Jafet obure busiri omwana onene barangire kurwaji kuyo aji gosombe mete moto yuka mugwera kero magwero omwana oyo onene era nabwate omwisige nero mumura kiagera kwita magwiri amaruru omwana one kere nari kuoma nere twari kuoma koma akia nasabiro obiri Sambo ara Simba Arati mongonya no mwana narambwate otari kwenyara wikangende konda manye konyora gumusibere kwerende bambasi namanya konyora tindi kwenyara bona anje nini gwete bo mubone nigo boigo abarai aho korwa ase kenyero ekyo kia boigesam bakoraguna Ben Oroko beso kiria na kobolia omujumbe obo Innocent Obiri kobeka emerobulio yoko bakonya osego konya chiamate buna ichio chitali kwenyara Samalieta ngongoro kwa Ben Oroko ward manager ya Bobas Chache aiga turisiko ya office yo MC ya Bobas Chache mosike John Sambo gotwaga ni gukwanira amangana abereiga lingana litangani linga achali nchiri chabere chikoba aiga se ward yaito especially jiko ndiboro abana abake ona abana be skuru una bwango igo mwana narosira aiga Bobas Chache asekenyero kya bwigesa onyora achali asokogwerwa n'omote tona rigo cha koinyoria baibuli baito n'abantu bonse bekenyoneke kya Bobas Chache engimanga abana baito ko barisika se chirusa chibe chinke chibe chinta ave koegwa obulendi bworubuya n'obosemi bworubuya elietalia nencho ni mumanyi ubonyo kurwaiga ekenyoro kya boigesa ase omwana agweretwe omote ekero ori kweyeribwa bona engeye nabibwate obokong'u ekero tokorigereria bona bo twari gosaba rende abarai baito bagusia iga muna omo MCA Sambu omugabano oito Simba Arati omo MP Obiri mokonye engeye gekora nebwate obokong'u obonge naende bono ntuntu okonyara umusigora n'omwana ona nyagusira nero orenge bw'obokonyo obonyene ase engeye mbiamono yinko ripoteri Getembe korwa ase kenyoro kia boigesa ekioke gotoka ime yebunge ya Bobasi ime ye county ya Kisii eliatariane Brian Nyakundi
Kosa ati yari asichisemi nekero bono abarai ao bagenderete kubwatoka chifomu chechi basari gochase aborokiwa ime yechi county chinyingi nigo bono rituko regoro omo governor we county ya Kisii omosike police mbarati anyarete koine kia okoenana wechi fomu chechi basari ase ebunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii nekero bono aba MCA kuru ase ward ya Bugesero ne ward ya Bugeka banyarete gwikirana ase ward chabo naboigo kora omoyego yu ekero bono abamenyi bechinsemecho naboigo abaibori baborokiwa bange bagenderete kwego keria oko ichoria chifomu echo cheche basari ango dipon sasanya noroboti rwasenjera engikirano kegima Chinga kio murobili woko na jibasari gochase echi wodi emerongene na isano imeye county ya Kisii ochakari tukulia lero. Hapa menyibe bunge ya Kitutu Chache South anene wodi ya Bogosero ne wodi ya Bogeka nigo baba bagwesokya asokwenyorera chifomu echo asobisiana iga enari ya rais ngo gutaka bore semeji no bongo muno dosi abananchi baija in big numbers. So now what I'm surprised getting no energy form jiricha icha Bogosero abanta bangeni manyete ngomisore osi phone umtena tokwan na sofa jire 1200 now feeling it is wise to in energy form 1000 esabana ba secondary that is form 2 form 3 form 4 also ji form 100 and now feeling to in na esabana bali bagosoma vocational training centers chito also ji form 100 intagete go support abana youth baito bagende driving school in cooperation na mugabano ito His Excellency the Governor Mosque Simbarati. Which was also trained in industry and marketing in county. Ina regional development kwa na kwa form CH Basari. Sia one school from 2 from 3 from 4. Love na wana wako and PTC that's professional training centers. Nanyana bo chinga kicha bamenyi benseme yuni go bagokero murobire yuna kuboria serikali kwangoya kubwatoka chibesane guchase giskuru baite nigo natirega igase ngiye paseri moiborinde nanyorire paseri narode exercise ke gyakori buya rende gitoya icho iri gifomu ekiga morete kibesa sobwango erinde abana baitumba masagoserigwa bagenderana masomo omorobere orenge buya atwere chipasa twagokire na kiro muntu onyorire abana okumwakira mbiya mono sana kurendia omoshimiwa honorable governor Simbarati biya mono asegasi okenda tegokora watenendre naba abagusi watenendre ne serikali yeito watenendre ntu nabasa chingaki omurobire yo obagokora wana ba MCA borogongorwe mheshimiwa Vincent Abuga na baigo mheshimiwa Richmond Rayon Manani nigo balia eira yo guchikirania amagenderero ali balireta abana inchi eira chingaki basegeta baiboli koira abana chiskuru eli banyore chisemi ntuwo siriyo bokiba usiri abana bako no nechinya so kuika abana bagende sukuru togendrete jinse mochinde unabona mangana roads mangana health mangana ya maji tunaendelea igonta itego sawa bantu baito batore mereri parantu armete kuchakira ramisi no mora mo kere para yarmete amakarabati ko be kwari Komentana yue omwe musio Bogeka Richmond Rayon ningo boigabaga komochi ababunge ababete bagotiotereria okurusi gwaroro gwechibesa gocha saba gabana moma itaba bunge bato wani seje endene nga county tabene kwa na basa Kenya ngima lakini abagaba namba isaransa bagatebanga abananchi ababatayiriye basa muro cy'abantu nabayikirega manyanga kire ward ase ward 45 abantu bayikira abange so abana aba batakonyiri basome muro cy'abagende school so jenge donare ko sabanenge ababunge ebeni senate iriya tatayitinga banta aba bataka basome ase chinguru chianya sai gosoma bari Inko reporteri ya Getaseni kiao kia Getembe kuroiga sebonge ya Kitutu Chache South iliterane inkoro kwa dipon asanya Wansho morigereria ayo negati yari na kwariganire mambi yabono ekera bono turachikonyara kurigereria amangana mange buna bono na iritko regoro omucheche basari nchabo atogeto ase chinsemo gosebungeri ya Kitutu Chache North nabo igo chinsemo ochinyinge
igo mwancho morigerera na mange agenderete singo koborenga okendre gotigara ime yo murobero yiga erinde kwemanya na intwe nabo igori tukoria rero ewika ense ya moya mambia ntochi konyara gutwara abageni yiga ase studio tonyare kurigereria amangana yekigambero ekira bono rituko gose chitariki 30 na yemo omotienyo yiga omotangani kegema omwako yiga abantu hose bari bekigambero hose judiciary nari ebwate rituko bakorokanga rituko rie judiciary ritukeriga nigo abantu bako ewa obosemi gose bakonyara gukwana n'abantu gose abatendeneri b'ebigambiro nawe igo konyara kumanyana bikonyara gukora emirimo igo nori no bosibore bwo gukwana n'abagambi nabo igo abanachiebina ekero bono bagenderete gose magega yeritukerio ritaranyara goika nabo igo kewika chinsa ibere tuchikonyara gutwara abachairman vikundi biri vya boda boda korwa aiga ase county ya Kisii gose korwa chinsemo aiga ase orgongo rwagusi tonyara kurigereria ebiasara bya boda boda nabo igo oborendi na kibakonyara kwerenda ekero obagenderete ene biasara ibyo igo gendera gutigara ime yo moroberio iga ekero ora tware ribaga rinene rigusanga na inche gutaiga ase studio nare kora kwenyorenga rituko ohoria rero ekero turachukurigeria mangana a boda boda ne rieta arimineti gose erieta riomono bwe Kenya morero limineti boda to boda gose kurwa ase orobebe rwense eyamo gocha eyende ebi ne biasara byachagite engaki chipigipigi chare gochara nabo igo chinyange chare gokora obonchoreria anene muno egati yense ya Kenya nenseri ya Buganda ono nigo bare gutambuka kurumo baga gocho yonde ikagera aba Kenya bagachaka konaranga egesongo osekera yale gukwana osegesongo it's a business from border to border bono aba Kenya nabo igo abantu borogongo rwa East Africa bakayeruka boda bono boda liabeire bakanerieta ligotumeka ase omonu gose likobeko nonya ase omonu buna noyo bwe Kenya moriro igo boda nerieta rimanyekanete ase chinse cha Africa ya moja anene mono akira abantu abange bakwirira ngane chipigipigi choka kurende boda ne yabwate gosekero yaringe gochaka ibine biasara byechinyange nabo igo chipigipigi cyari kumukia abantu nabo igo ebinto bye biasara gose byo bonchorera kurwa orobebo romo gocha oronde kogenda se omutumo komoke ngoirana tonyare kurigereria chigazeti cheri tukoria rero ase chitageka chinke erio kewika ensemo tonyare gutwara bageni aiga ase studio Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chekuya mandege uzito somya bamuraba chekuya mandege Getembe Television ekionga kyamamugusi ine nubwo tumusangerekano urigitiko genda asubwangu nigali egwikia ubwangu nandebuya no urigitiko genda ni yamati yao asumuchunde egere uchikwegokya nabamati bao ine nubwo ate edate utagitiko genda kwa utarabo krega buki ni geroro asingenche yao genda ase smartphone yao ogende Play Store egere o download app ya buki kroro osabe egali inde yonsi ekoire mpaka asurigitiko genda asiriguririgi ya kwetani goririnde lyonse abugwa gatumikire kurwa aburi tangane nigatore asime chimna Kisii, Nyamira, Kisumu, Omabei, Migori, Kericho, Nakuru, Naivasha, Nairobi ne chinsemo chichietana ine buki nige kubwatania chiamate ebiro nabasani ase egekekemo Getembe Television ekionga kyamamugusi amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asa amatuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi nanene bw'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute eryo aibunduse ekikosi igaiga ntubwate ekikosi bunabono erya ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering
engineering, ase ekosi ya agriculture and environment studies, ase ekosi ya applied science department, ntubwate science laboratory technician level 5 na level 6, ase ekosi ya computing and informatics department, ntubwate ekosi ya ICT technician level 5 na level 6. Getembe lab ase nsemo ya community and online working. Imiye skuru yiga ya keti nigotubwate a modern library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ari nayo. Kubundisa tole ekosi ya version design ase tubwate chimashini chekerero. Nkoigeria bale boigo business studies na entrepreneurship ase chinsamo cha cosmetology nigoto kwigeria beauty therapy miranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya mechanical and automotive engineering agirira moretu mwanu ainyorere ubumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Njenkefa nyakinyanya mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate chikosi chia kisasa ichuchiragere umwana anyole gase sobwango usaso kwerikana na segase na atari kwa service ase school fees ndasa gotanga kwanza ile bosa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga ni mwana weka Keroka tokumo konya oswase program ya kusibisonye tanya ku apply kubatakana no kwandika mwanafunzi osiko mwana ne background yaye igaso ogwanja ko ino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana baberenga tigataba to kase school ete Keroka mureta sobwango ndo batana na accommodation injibwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eli baje utokonya matukane mutu asamange na bogwaka esimgwitra sechi number 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirena kwenyorera obumanye eri bwebekeri bagari lya asensiga yokwerwanirira. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Ekeonga kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Karibu sana na ndio mwancho murigirire kerona achi kurigireria chi gazeti ase chitageka chinge bono erio tunyare goska abosio nimbate aiga e gazeti ya The Standard area ya Daily Nation na boigo e gazeti ya Taifa Leo nande e gazeti ya People Daily ekero ndachi kurigireria mangana aria manene sengencho yebiro kuna bono e gazeti ya The Standard nigo epeji ntangane kigima ebwate ebicha yae musacho yomo kurwa ase ekaunti ya Nakuru oyorenge omorugi bwechinsu oyibono obere gakobora ase amatuko ikome goikera bono nigo egotebana grand cover up ngabono goikanonye serikali gose ebiombe gosabanya nyimbo bali boko enekia oborendi ase chinsemecho tibaranyara komanya gose mbaranyara kobwatoka oroboti rogo isaneke family igoro se gose ase mo sacho yo ase reta Brian Odhiambo agotoka omugano yo nigore ase page ya kane kirobono bate ebicha ye family bakorera una bagoteba oyu nere ba orenge ko barageria gose nigo aregokora emerimo yo kurwa chinsu eri korageria family ya ese goteba mystery depends as DCI Kenya Wildlife Service failed to present man abducted in park. Mwagoyo nigo anyarete kubura kurwa ase park eyemo ime yechinsemecho cha Nakuru korende gwikira bono iga
ekero niganyarete kubura kura ase Lake Nakuru National Park wekera bone gataranyara gutuka ng'ana onye kiombe kerige kurigereria abanyama gose wanyama pori hono gwikira boniga uroboti gya kubwatoka ndori goisarekie family gose family ni gya goteba neganeti amachibu kurwase serikali na onye kiombe kirikyo gukora obotuki kia DCI na nyenkero kyo ngiranyara komanya ngai omugako yachiete gose musacho yo kayare akira bona mutuko gwika 10 aerire page ya kane mugano uyu ime ye gazeti ya The Standard onyora asinjira inyikirano kegima naboigo negenderete nebwate amangana mange ikero page ya gatano nere gukora amangana ya obuhunereria gose amangana yichisegi chege nkase goteba gender based violence 100 women and girls killed in last 6 months na abasubati naboigo abana banyaroka abo basire gwetera ase chisegi na chirichege nka naboigo obuhunereria nigo obono bare gwika umubaro bwemye yemo asimitinyi etano noyomo yaerire nigo bono abantu gusaba subati wetane memo banyari gusiria amagi mabo mugano uyu orase page ya gatano gazeti ya The Standard uyuru mugano ubwo ichana ikero bono turojenga nande bado mwana munyaroka use musubati mbagendete ko unererwa guse ukorwa ase chinjira chitari chingia na aboigo nebwate amangana ase segote where is the opposition coalition or is it turning into a sinking ship ngabono enjira ukubwatana kulikwa obomo bwazimio yarenge nganero upinzani enene bono terikorokana gose nebwate omochoko no bono riboririre okuboringa ukubwatana koiga bado nkorororo gose bono nabenge nga abantu aba kusabara yaba ekero ovare buna bono murayori bwekiama kya waipa omusike Kalonzo Musyoka naboigo oyore wikiama keri kia DAP Kenya Eugene Wamalwa na oyore umurai wikiama gose oyo kabiro mukonyi umurai wense umukoro Rigathi Gachagua kero bakorokana nande bari amo bono igakorokana nga azimio gosobo mo buri bwazimio tibori ikiombe kyo tikeri amo kigima na nebwate aigese ukwana mangana ayaba bunge segota rebel MPs face the axe in house teams overhaul ngabono mangana nare akenderete ko ukungusana na egati ya babunge ime ye bunge enene kirobono amangana amange akenderete kuba bwaterania na boigone bwate bicha ya umo speaker bwe ebunge enene kiro egukwanira na ababunge mbarororo barachi konyara gose barachi konyara ko tikiwa nonye emirobo baranyore ikibarwa egekomo ekero bari ase emirimo yabo na nebwate page ya gatano na gatatu nebwate mugano goteba Kenya faces health crisis over Trump defunding orders for 3 killer diseases. Gabono Kenya nigira chikotwara muchano manene magega yumurai umuya bwense ya America ukananga tibari go chikubwato kachibesa chiko chigosase kyombekeri kya World Health Organization chichigo cha ase chinsebuna bono ense ya Kenya erikwane kinga chanjare gusira koena na amariogo anene mono aya o maroire ari buna bono burire bwa tuberculosis naboigo burire buribwa enyamoreo bono abantu tibago chikonyara konyoro gosiro kurwa ase ense ya America bono ense ya Kenya nigo yatigeire ere no nigo ichanete na kibono barachikuri kichibesa chiko chigoswa ero kwane kingari bageri osomogoyo nyarire goticho kwane kinga abantu banyorire obo oweni umwana yore page ya gatano na gatatu ase gazeti ya The Standard na boigo nebwate yaiga omugano gukwanira amangana ye chisegi gose omochando ingusana no intindi egendete kwane kiwa ase chi embassy chinseri ya Congo korwa ase imechinse ase orugongoro ro Africa kirabone gotebanga nigo tension ere gose tension in Goma as protesters target embassies ngabono ase chinse mochiricha Goma egotoka ime ya Rwanda nigo wono umot engusana nentindi anyarete kwane kigwaroro ekirabono chimbasi chinyingi abantu babeire baguchitarira na gochaka gukora ugosagana yine gazeti ya The Standard yeri tuko ria rero ekere page ya gatano na rimwe nere gotebana death of opposition as a boon for Ruto ngabona enchire korokana ekero
obo mobori wazimio gose kero buna bono Raila Amolo Odinga nyalite gosoka gose goratigana mangana siasa na boigo Kalonzo Musyoka nare aroro korinde korogana nga tibari amo nabarai bande buna bono Martha Karua nige korogana nga bono umurai wense nachi gutumia ribageria senchira ya bene ikone kinga onyarire kuibwera obochori osechikura obochori ubore bose gazeti ya Daily Nation nero nebwata igase gukwanira mangana yo NCA ya DR Congo segoteba DRC erupts nga region in crisis. Kenya has demanded reparations from Kinshasa for embassy attack. Ngabono nigo NCA ya Kenya eganetie ogokonyo kurasi nseri ya Congo gose kurasi omuchomo neno Kinshasa magega embassy ya Congo ime ya Kenya kusaganwa nigo egukona mangana insecurity ekere begete chinse bona bone ya Kenya, Uganda, Rwanda na South Africa na US embassies in Congolese capital. Embassy ya Kenya ase omochioyo o Congo nero yanyalete koba kego sagwa no bono na boigo chinse echi chinde njiganeti amachibu kurwase omochioyo ninkikererete obusagano bukanyara kwanekiwa ase chinsemo echo mwancho murigire mugano yora se page ya kabere ni ya gatatu ase gazeti ya Daily Nation yeri tuko riarero Segotebana dire situation. This came as Ruto prepared to host an extraordinary summit of the EAC heads of state summit today to address the security crisis. Embassies attacked as DRC erupts. Nabo egendete gukwanira amangana ayo nabo kwenyorera ase page ya kabere ni ya gatatu onyare kumanya ningi kegenderete ase nonye ensi ya Congo nabo igo ne gukwanirira amangana yebigambiro aiga ase page ya kane segoteba 13 lawyers now seek removal of Chief Justice Martha Koome, all apex court judges. Ngabono nigo aba na chibina osiaba wakili oika ikomina batatu bono baganetie oyore omotenene bwekigambiro kosomonene bwekigambiro aiga sense ya Kenya musubati Martha Koome anyare kurusiwa emirimo segotebana justice. Petitioners say the 7 judges of the Supreme Court condemned them unheard, thus violating their rights. Ngabono nigo obaganetinga nigo akati yabari bayikiri obina byabo bosibwe bigambiro bagotebana abaiga batano na babere bari abanene ase kyombe kirya judiciary nigo bono babeire mbari kwanekinga ebina bya natural senchira erendonge ndabebwate bicha yabo ngabo Kiwate bicha ya Isaac Leonola, Dr. Smokin Wanjala, Deputy Chief Justice Philomena Mwilu, Chief Justice Martha Koome, Mohamed Ibrahim Njoki Ndungu na William Ouko. Mugano yo page ya kane gazeti ne ya Daily Nation nyara komanya engusana netindi eyegenderete ase ebigambero aiga sinse ya Kenya negendete gukwandana amangana bunda bono aria IEBC nabo igo nebwate amangana yechi county aigese gotebana chi county 14 njinyare kumurikwa nekiombekeri kyo kurigereria obukurumi asense ya Kenya kya EACC ekero obono chikunyara kurigerewa magega yechi besa gose gwetania chi bilioni 5 konyara gutumika sinjira etari endonge sewota 11 counties face EACC probe over 6.3 billion Kenyan shillings. Financial malpractice Kajiado ahead of the pack with the commission investigating the loss of 2.2 billion. Ngapone county ya Kajiado neritangaine ekirabono tugutete chi bilioni waika ibere enuguta ibere bono chi county chi komine yamo chinyare kurigirirwa nekyombeki kya Ethics and Anti-Corruption Commission bono page ya gatano narimo nerebwato mugano ya senchira engikirano nende page ya gatano na kabere nerongo tebere EACC tells experts to stop using their skills for corruption. Ngabone kyombeki kyo korabutuki nigo gose kyogotuka ubukurumia sense ya Kenya nigo kyabolire abantu bari babwate ubumanyi boisaine anene mono bobutumeki gose abantu bari bagokora mangana na technology babwate ubumanyi bori goromono batige utumia ubumanyi ubu gose bungaine bori babwate ase okoeneke gose boikirania ubukurumi aiga ase
ensi ya Kenya page ya gatano na kabiri nerebwate omugano uyu nabo igo ase amang'anari yobo chenu sopo wenia nebwatie omugano gegotebana what will happen to us HIV patients ask after aid freeze abono bari bamenyete ende virusi gose oborwire bw'enyamũrio nigo obatwarirwo goichano konene kero bakuburia ng'anka ya mario garachi gutoka gakorwa ekero bono chibesa chiri chiare kubwatokwa kugura amariogo chitari gochia kubwatokwa n'ense eyu ya Marekani bono chibesa ensi ya Kenya iganeti eri kwende king'aya nyare koirania obowenia goikabuna bwa kabiri amatuka etire ni chibesa chiri chibilioni 43 gose 43 billion chio chiganeirie eri kwende kinga amaroire buna bono obwenyamũrio nabo igo oborire bwa tuberculosis bwanyarire gose bali babwate omochando oyo banyare konyora obowenia egazeti yo page ya gatano na gatatu nere bwate omugano oyo sinchera eng'ikirano oncho morigeria ase eng'encho yebiro korigereria egazeti ya Taifa Leo yerituko ria rero ekere bwate omugano obw'ekiombekeri kia EACC egotebana magavana 11 wamlikwa ebwate aigese gotebana abagavana mbare 11 banyarire kumurekwa magega y'obutumiki obobe bw'echibesa cheti county sauti ya serikali 11 za kaunti zinachunguzwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi kuhusiana na madai ya ubadhirifu wa fedha uliosababishwa kupotea kwa bilioni 6.3 na 6.3 billion une gazeti ya Daily Nation nero yareko teba na bochi asirire gwetera ase serikali cheche county nebwate iga governor of county ya West Pokot Simon Kachapin na boigo governor of Vihiga Wilberforce Ochilo na boigo Otichilo Mugavana wa Garissa na Thief Jama Adam, mugavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, mugavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, oyo Kilifi Gideon Mung'aro na boigo oyo Migori Ochilo Ayako na Kajiado Joseph Ole Lenku ebu negati ya bagavana bari bakomoreko na chibesa chiaborire koro ase chi county chiabo na boigo ne bwatu mugana igase page ya kabere nere goteba norogoteba wa Kenya zaidi ya 1000 kati ya wanaofurushwa na Trump nchini Amerika. Abono abakenya gwetania ribweyamo mbare bamenyete ase nchira etari eng'ikirano gose batabwatia masakara ari amaikirano ekero obamenyete ase nse ya Amerika bono murai wense ya Amerika Donald Trump anyarete gosoa bisi na batebete bari batabwateti amachiko gosoa ase nse yu mbachiko nyara otomwa ase chinsobo igo norore abantu bari bamenyete ase macheng'umbu gose nse ya Amerika bakoirana aibinyoro ase eng'encho tibabwatia amasakarari boenerete gose ari aganeiri ase nse iyo na ekiombekeri kiogokora gose kiogosangiriria bango kiare yazidi kubana wanaoagiza bidhaa kwa njia za mkato nigenderete ko ekiombekio na kero kingenderete kumiga bari bagutumia chi shortcut gose bagutumia chinchira chitari chindonge erio konyora gose kugura ebinto aiga asensi ya Kenya gwetera ukona cha ebango enyinge ogano yo page ya gatano gazeti ya Taifa Leo eri tuko oria rero ayo na aya ndi amange munabono ngotebere nga hotuba ya Trump ina mafunzo ya kutuzindua katika usingizi ngabone nchira gose bitambukiro biri murai wense ya Amerika anyara kwimukia nigo biri bitambukiro byeng'enjo birachi gokonya abantu abange gose nonye buna abakenya abange kwene kianga bono babokire barigiri chinjira chyo gwetenenera gose chinse chiri kienderete kurigireria ense bune ya Amerika ase amang'ana amange bono chinyare korigia enjira yo gwetenera seng'encho yebiro mwancho morigereria no nkoikera gabo se chigazeti cheri tuko oria rero korende ngo kuboria gendera gutigara emeyo murobere kiagera tuchikorigeria amang'ana yebigambero ase kekere bosio na korwaroro kewe kanaro chinse ibere ntachikorigeria ebiasara gosobonjoreria obwa boda gendera gutigara emeyo murobere iga wetwani ya Getembe.
ETWANI yabugire ayo mworo karugetanda ETWANI yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandegere uzito somya bamuraba chikuya mandegere. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Are you ready to become the next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best of the best? Oh, yeah! And walk away with over 1 million Kenya shillings in grand prizes. Auditions are open for Kenya's Star Search on Saturday 1st February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Hall Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Star Times. Enjoy digital life. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Enya gitari ya Nuga Best nenya gitari ya chirengu maso gusegasigire mechando aoya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka chire ase omubere yasibya manyinga egatemerimende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyeko yarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best nigo bagotuka imiyumu chubo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu ncha samarieta ngoro kwanongaki ana arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari ao korigio obogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininga konyoro obogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbeti nkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinja abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira nda manga yali ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakiresini wetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Yeah, nkuri yule obe umumanyi buo obogendia tibuwa buwa RS Modern Driving School nesukuru yobogendia eyuego kwali baga yobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigipige nkwegeli abali boigo chigali chia automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ye driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batali kogenda ebara banyone ase chinsagi chabobuna Kisii Keroka Sondu Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntibaru asamange nabukubakira esini ase chinamba 07
25659505 gose 0759100009 Boigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Ine nubwate emeyega gose nuganetie emeyega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose gokomboya tarera Buffer Tents. Buffer Tents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune emeyega yawe yaikiranire boronge mbabwate ebirogo byogokomboya naende nkokora bare decorations ase emeyega yonsi boigo nkorosia bare ebinto binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosia bare CNC decorations ase binto au buna kubutora chi black sheet, korosia merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces, signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurua senya gitari ya nyangena ase bare roche gesonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurua chinsa ibere chia mambia goika 11 chia marogoba. Asa mange bakere simia se namba 0729226464. Vision ekeonga kiamamogusi. 1, 2, 3, 4, 5. Makopio. Ine ngombo bwa. Kwani ni sanamu? Ntatengo tebi ga makopio. Engombe je ga yaho. Entere yirulete ebine biyanda. Mama ke muntuma. Engombe je nigo okochikwa letika siko ya 12 pakaba gumbangali. Bono ntatengo tebi ga. Kokokonya pitata. Ntato minyoke immediately gale somo chito bosongo. Eduka neregali ekorukunga Enokem Agropet. Enokem Agropet. Enokem Agropet Limited. Enokem Agropet. Straight. Wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu? Wi. Kama lioko konyora immediate. Kwanza ligeli no mogondo. Ligeli bono. No mogondo ligeli. Toko gendo ko no na lioko. Yoko siye ke nyambi iga right pandetere. Mogondo ko be very clear. Enokem. Wanashughulika na ng'ombe ama na shamba. Enokem Agropet. Ego tiri na kerege ntoke ko rukukio pole mitata. Amangana je chingo ko kutuka. Enokem. Amangana je chiombe. Enokem. Eduka ya bene ne kabisa. Nige gotoka gali chogo. Ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira. Gali chogo no monto gotira Nyamira. Nsa. Kisi town chogo. Esikati ki. Aje bono okonyora Enokem Agropet ase eduka ya bene ne mapema. Enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo. Aiga falikoni. Mapema oposti amaguta seli. Mapema nchirinditiyo. Aye korai sibe ngombe yo chiko chango kobe. Mapema sibe ngombe. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echichikone ebintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures aseli golidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabo gone chikala au mbabwate recliner sofa sets echura onchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabo gone chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke aso kubeke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio oli papole pole
asuwanjira wakanira ebintu ebigang'orang'ora wika wakolire tonyole imbe y'omuchi obusongo ase barayasunika migori otaraikase nyagitari eria ya nyangena boigo nabo gwaka esimu gweterase chinamba chito echo chire enoti 2 kyanda eyemo 5 isato kyanda 2 gose enoti 2 3 inye eyemo 4 elio okole amonjirio asinka yao lero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Sha Ceramics netuka iyo yakoni bintu by'ubwagaji au asiligolirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au na bwo kurose chi company au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au na bwo ne bintu bigutumika se a bathroom babwate chi kitchen sinks na bwo ne chi tap babwate bintu bigukora plumbing au babwate marbles and granites nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenjo au babwate bath taps babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkona bale boigo chirangi kurwase chi company au asibabwate chi machine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo au babwate chi gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya seligolirense niko bagutuka ase nyombere manyakantabuna Cansons Plaza ase bara ya Kisii Kisumu imbe yo muchijuiga obusungu asamange naboko bakiresi bigweterase chinamba cyabo 0703943972. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. My name is Rebecca Kirubu Amisi from Keroka Technical Training Institute from the Department of Building and Civil Engineering. In Keroka Technical, we offer courses and we prefer women to take the engineering courses such as carpentry, plumbing, masonry, land survey, science, mathematics, and mechanical engineering. Hello everyone, I'm Emily Awanga from Keroka Technical Training Institute from Electrical Department. I would like to remind all ladies to take this course, that is electrical engineering. Since the course is marketable, if you take this course, you will have equal opportunity in the market. Welcome. I'm urging all the ladies outside there to come to Keroka Technical Institute, whereby all women are given equal opportunities in terms of job opportunities. In Keroka, we the trainers, we are role models in the engineering departments. Because we are ladies, we know we have equal opportunities. When it comes to job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Auma Aita. I'm from Keroka Technical Training Institute under the course of carpentry and joinery. I want to tell all ladies outside there that taking the course of carpentry and joinery gives you an equal opportunity in the market, hence bettering your rights. Welcome. I'm urging the people outside there to bring ladies to Keroka Technical, whereby we'll equip them with practical skills, knowledge that will give them chances to work outside the world, and then they can be role models when it comes to practical aspects. So kindly bring the ladies to school
so that you can give them this knowledge we have and they can be able to support us. Thank you, and welcome to Keroka Technical Training Institute. We have the intake in January, and we are requesting all the ladies outside there, despite the age, despite the ethnicity you are coming from, we have equal opportunities at Keroka. Huwa tunachukua wanafunzi wote. Thank you, and welcome to Keroka. Getembe Television ekiunga kiamamugusi. Coming soon on Getembe Television. Okioma. Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta gitomenyere bwona. Ekwarunta yora kwigirita inyo kubwate taliso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jeshi in compound his. Hai nyanchama. Kwani ndagire yokuri nindoga iga. Eya nyoko na iso. Joy. Kamjeshi, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini akituma itimbo atita na mama. Na biye kambo atengo tamera. Wona acha ukobole nganta kama. Nancho nyome. Ncho. Ya. Tena na bunore. Simama hivyo venye uko hivyo. Leko moro yuse. Joy. Nyanchama coming soon on Getembe Television ekiunga kiamamugusi. Getembe Television ekiunga kiamamugusi. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option, ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering, ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima, ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meroka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HAL. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tvc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getembe Television ekiunga kiamamugusi.
Enokem Agrovet Limited ni gomono ba kwarigania ayumurebe chingati chigachiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoria mayakegema ni goba gotoka asongochi obosongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell kusa orosege rubo orunene kegema rore jogo angene skuru yoboroso ya jogo primary bakrasi miase namba 0113-388-513 Kusem 0115-318-887 Kusem 040-186-688 Kimya igeseriao asokugura ubuyo ni chimbusuru chingikeranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Are you ready to become the next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best of the best? Oh, yeah! And walk away with over 1 million Kenya shillings in grand prizes. Auditions are open for Kenya's STAJ Search on Saturday 1st February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Hall Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Star Times. Enjoy digital life. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Nachokiona ndo ndicho chacho kinachoendelea. Sonja esigino etabwatichi scratch egoki asogochora satellite ya Zuko tonyorwa gura decoder ne dish asechishilingi chiri wibire amagana 999 chuka gose asechishilingi eliwiyemo amagana 999 asi abateja abaye enyorere omutinyo yomo obusa yani free premium package eliwego kene siginyo ito iyo ere entinguke gima iyo kubwata sagale asiriguriria mubuko kubwata chishilingi chiminye na 49 nabo okwenyorera Zouk Smart Package chishilingi chimisano nemo nabo okwenyorera Zouk Smart Plus Package na chishilingi elibuye muna 99 nigo okwenyorera Zouk Classic Package nabo igo elibuye mu chimisano 49 asekira umutenyi enyorere Zouk Premium Package nyora mange yechigosolie chidocumentary chidrama cha loko chege Swahili. Sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Na sasa nipo tayari nikafungwa kabisa nikafia jela. Niko chuki. Chi series nechi movie noli series na wigo nechi movie chigosoli chabana yani kid shows na toeva enyorere TV ya unampeya Getembe Television Network channel 38 asechi package chiga okogora kwenyorera Zuku decoder tara astinsa mchiricha Geosol Enterprise Masimba Plaza Building usena bugwa kesi migwetra sechi namba 0739332468 gose na bugo tara astinsa mchiricha Aleno Electronic asipara ya Kisii Migori angene bengi ya KCB chinsa mchiricha daraja usebwa kesi migwetra sechi namba 0714067223 Wigo nabo okusanga munentu gwetrust namba chito echuchire 0205200025 gose 0703010000 Zuko life got better. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Ne nogani kokolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chipafde misangirikano yechi kanisa baby shower anniversaries gozi ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyo mino
emejega ao buna bono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega asirigoririo gotukutera ninchwe omurikirwe ye maseje munaba manyi baitabo bare no bamanyi baigoro igetibye tibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asobunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukurika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosiku ya Kisii migwitira namba 0741499726 Getembe Television ekeonga kyamamugusi ine nubwatu musangerekano origitiko genda asobwangu nigali egwikia ubwangu nandebuya no origitiko genda ni yamati yao asumuchunde egara ochikwegokya nabamati bao ine nubwate edate otegitiko genda kwa utarabo krega buki ni geroro asingenche yao genda ase smartphone yao ogende Play Store egara o download app ya buki kuroro osabe egari ende yonsi ekoire mpaka asorigitiko genda asirigulirigi ya kwetani golirinde lyonse abugwa gatumekire kurwa aburi tangane nigatore asime chimna Kisii, Nyamira, Kisumu, Ubabei, Migori, Kericho, Nakuru, Naivasha, Nairobi. Getembe Television ekeonga kyamamugusi omugusi bono lishirika lya obwanjete lya Getembe Television Network amana Getembe FM nigo lyakoretero bokorere bwaye gocanga nasore tutarere imiye nyombe lya Uhuru Towers lirongo litangani asebale kuruchinsemu cha Kisii kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor elio tunyara ko batogosangamo naye nagokina nyabunegisaku kyomugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyamamugusi Getembe Television ekeonga kyamamugusi amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busio ne aye omwibuli kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana anyorera obumanyi nanine w'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibunduse ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 Getembe Lab ase nsemo ya Community and Online Working imiye skuru yiga ya Keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ale nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkwegeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigoto kwegelia Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati obumanyi bonde obonge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira muretu mwanu anyorere obumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka njenkefa nyakinyanya mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate course kya kisasa ichuchiragere umwana anyole gase sobwango usaso kwerikana nase gase natali kwa service ase school fees ndase gotanga kwansire busa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na bego na help loans egente ketanga ni mwana wika Keroka tokomo konya osose program ya kusibisonye tanya alikuwa apply kubatakana no kwandika mwanafunzi wasiko mwana ne background yaye igaso ogwanja kwino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana baberenga tigatoba to kasi school ete Keroka mureta sobwango ndo batana na accommodation injwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eri baje utokonya matukani mutu asamange na bogwaka esimgwitra ziti namba 0726 588558
gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera ubumanye iri wibekiri bagari rya asensiga yo kwirwanirira. Getembe Television ekeunga kiamamogusi. Television ekeunga kiamamogusi. Are you ready to become the next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best of the best? And walk away with over 1 million Kenya shillings in grand prizes. Auditions are open for Kenya's Star Search on Saturday 1st February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Hall Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Star Times. Enjoy digital life. Getembe Television ekeunga kiamamogusi. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso busega sigire mechando aoya marwire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemiremende emashini ye nigo eroseraniri amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia hale nayo obokoreri wanuga best nigo bole obwigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids, prostate enlargement egatia yanda mange. Wigo, mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyeko yarungeya. Egati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitalijiga. Iko bakwigura kera lituko. Ochakera chinse komine muchamambya gweka chinse komine bere chambagaroba. Nuga Best iko bago tukime yomuchobo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu. Nchasa Marieta ngoro kwano ngaki. Ona arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari ao korigyo bogwenia egere mbwene. Chinya gitari narete ne chinyinga konyoro bogwenia nkaiwa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete. Kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best. Chimashini echinji abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis, nkabwena asthma, nkabwena pressure. Boigo na maroira ndamanga yale ngo muberone ntamanyete na wenete asamange bakirisi ni gwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Getembe Television ekeunga kiamamogusi. Yeah, nkuri yule obe umumanyi buo obogendia tibuwa bua RS Modern Driving School nesukuru yobogendia eyuego kwali baga yobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigipige nkwegeli ya bali boigo chigali chia automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ye driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batali kogenda ebara banyole ase chinsagi chabobuna Kisii, Keroka, Sondu, Isebania, Lolgorion, Keanja, Suneka na Ntimaru asamange nabukubakira esini ase chinamba 0725659505
05 gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving Asi Obogendia Obuya. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Ine nubwate mejega gose nuganeti mejega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose gokomboya tarera Buffer Tents. Buffer Tents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune mejega yawe ya ikaranire boronge mbabwate birogo byogo komboya naende ngokora bare decorations ase mejega yonsi boigo nkorosia bare bintu binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosia bare CNC decoration sase binto au abuna kubutora chi black sheet, korosia merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces, signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurwa senya gitari ya nyangena ase bare roche sonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia goika 11 chia Marogoba. Asa mange bakere simia se namba 0729226464 gose 07237557 Vision ekionga kiamamogusi. 1 2 3 4 5 Makopillo. Ene ngombo bwa kwani ni sanamu. Ntate ngote biga makopillo. Engombe je kajaho. Entere yirulete ebine biyanda. Mama ke muntuma. Engombe je nigo okochikwa betika siko ya tweru bakaba gumbangali. Bono ntate ngote biga. Kokokonya pitata. Ntate uminyoke immediately gale somo chito bosongo. Eduka nere gali ekorukunga Enokem Agropet. Enokem Agropet. Enokem Agropet Limited. Enokem Agropet. Straight. Wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu? Wi kama lioko konyora immediate. Kwanza ligeli no mogondo. Ligeli bono. No mogondo ligeli. Toko kendo ko no na lioko. Yoko siye kenyambi iga right and direct. Mogondo ko be very clear. Enokem. Wanashughulika na ng'ombe ama na shamba. Enokem Agropet. Ego tiri na kerege to ke korukukio pole mitata. Amangana je chingo ko kutuka Enokem. Amangana je chiombe Enokem. Eduka ya bene ne kabisa. Ige kutuka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira. Gali chogo no monto gotira kwa Nyamira. Nsa. Kisi town chogo. Esikati ki. Aje bono konyora Enokem Agropet ase eduka ya bene ne mapema. Enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo. Aiga farikoni. Mapema oposti amagutazeli. Mapema nchirinditiyo. Aye koraiga sibengombe yo chiko chango kobe. Mapema sibengombe. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures asirigo lidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwego nechi kala au mbabwate recliner sofa sets echura onchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echuchire chechi 7 seater nabwego nechechi 6 seater echuchire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke aso kubeke TV yao buya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole
asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyore imbe y'umuco w'umusongo ase barayasunika migori otaraikasenya gitari ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetarase chinamba chito echo chire enoti isano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enoti isano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okore amonjirio asinka yao lero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. ETWANI yabugire ayo mworo karugetanda ETWANI yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzitosomya bamuraba kikuya mandegere uzitosomya bamuraba kikuya mandegere. Karibu sana umwancho murigirire kero gendete kubaime iyo murubirega wetwani ya Getembe mambi abono nende unakonye nakomanyire ntuganyete gose abageni kero barachugikaiga ntunyare gusanga naye erio tunyare kurigireria mangana amange bunabona biasara bya bodaboda so Burundi wa bodaboda obu bwabeire okobera gose bogokora ubonchoreri obonge aiga ase ensi ya Kenya kubwa mono kero kuriga na county chiga chiagusi ebiasara bya bodaboda rero nabyo bigereta abantu abange gose bimenyete abantu abange abantu bagachire gwetera obonchoreri bwa bodaboda basomire abana abantu baragire chi family abantu banyarire gwetenena nabo igo busari bwakeire neba kiro kende gekobanga aba bodaboda ngochi bare barakoria usengo chichire charatumeka abobe chipigipigi ngotumeka chire bobe gokoro busalia ekyo onkokomanya nkiringa ase chinse mochinde yanyare gokeyo busalia kyagera rero abantu nigo banyarire kweri kya emeremo wetere biasara ebi gosobonchoreri obo bwechipigipigi nabo igo banyarire koba nga beteneneire gose banyare wetenera nabo igo koragiria chi family chabo igo abantu mbabwate enjira yo konyora ebitoki tibari kogenda gochana abande gose tibari gotwara etama eri yo gochia gokora obusaria gose gochia koiba erinde omonto anyare koenana gose kwenyorera eng'eri yaye nande mbare babwate chipigipigi bagorire chire para barikire abarundia nabo igo banyarire nabarabu kwenyorera enjira yo komenya ekiagera no maitonya kero kende se family yao mubwate boda chipigipigi okonyora nga epigipigi kero kende oyo koyendete eyaye bono aba bonsi oyo koyende gose ori oyeire okoyetumia nabo igo ori ng'anere omonyene bonsi ngo bakonyachire ekiagera chibesa onyene chibesa koreta chire biasara mbigenderete nane ngokori ibire bia bono twari korarikireria buna bono kero nkorikireria koreng'ana na information ereiga gose korase kiombekeri kia National Transport Authority gose kiombekeri kia NTSA kero tokorigereria ng'a omwaka oroboti rwanyarete kubwatukwa omwaka bwechiri bubere na meronge ebere gose mwaka o 2020 nigo yare korokia ng'a aiga ase ensi ya Kenya chipigipigi chabe nyare koba registered echire 1.2 million igo nabo komanya ng'a ebiasara ebiga mbikunete ikenga kero omochi nabo igo ekero tokorigereria omwaka o 2024 nigo oroboti rwabwatuka omwaka oeta igoro ya obonchorere gose ebiasara bya echipigipigi aiga ase ensi yaito ya Kenya nigo orokorokia ng'a chipigipigi gwetania gose chigete ang'e chimilioni 3 chire ase ensi ya Kenya kero korigereria population ya abanto bare Kenya ere ang'e 50 million kero ekorokia ng'a chipigipigi ang'e chimilioni 3 igo abanto mbosio bare batemete ekiagera igo kera efamily gose kera omochi epigipigi kero kende onye tobwatie epigipigi yao ngotumeka ore epigipigi rituko ase rinde igo obonchoreri oboiga na obonchoreri bwabeire obweng'encho mono naende bwanyare gokinia economy ya Kenya kero koria aiga ase orogongo rwa gusii goswa abuna omochi obosongo chipigipigi no chichire nabo igo nachi chigokora ebiasara mono rero kobwana onye abanto bari bagotumia chimatatu gose
ilori chinene konyara gukora transportation njibwate obuya bwaye nabo igo njibwate obubi lakini no gukomanya nga igo gwikira boniga abantu abange rero babire bakubwaterana gose gwesonania ase obonchoreri obwega nande iyore eng'ana y'eng'encho mono nande tokorarigereri naki ningi kero kende keirerete ense ya Kenya sincho kero korigere omwaka buna gochia to gose kero kwirana magiga emiaka 20 yaerire gose buno omwaka 2005 nabo okonyora ng'a efi chipigipigi kware konyora nomonto oyomo ase sinario koigwa ng'a nomonto oyomo momanyete obwate epigipigi naende enchiri chiakogire sana abo komanya ng'a epigipigi yanyagete nere eyogweta para ekiagera abanto mbabwate epigipigi echiga korende goetera nigo yarenga akong'u mono kogora epigipigi ase ematuko gose emiaka eyo ya magega korwa omwaka bwechire bobere buna goikeraga omwaka bwechire bobere na isano na isato gose goika 2008 ekero oyo orenge omorai bwense ngaki eyo oyo onyarete korara omosike Mwai Kibaki nigo bono anyarete koeneki ng'a bwetire richiko rikoeneki ng'a ekero chipigipigi chigosoa ase ense ya Kenya nchiri konyara korusigwa ebango eyo banyarete goteba na zero rated bodaboda gose ekero okorigereria ng'a chipigipigi nchire ororo echiga anere mono echiga chiogokora obonchorere nigo bono serikali yanyarete goetia richiko ng'a ekero chigosoa iga ase ense ya Kenya gose ekero abanto bagochigora mbakonyara konachwa ebango ekiagera nero yare koirera abanto abange tibare konyara goikera rigori ria chipigipigi rero okogora epigipigi nabo egochi yaba bwango sana naki kiagerete gochakera omwaka oyo 2008 goikera bono iga buna togokwana abanto abange bakanyara kogora chipigipigi bakanyara gochikerani gose bakanyara gochaka ebiasara ebio kiagera nigo yabete rahisi konyora epigipigi ase buna bono ase chifamily neba bari batabwate gose onye nkobwate business idea lakini kware koboa kero kende ng'a kogora epigipigi nabere very expensive egacheka bang'a rero nigo ere bwango gose konyara kogora epigipigi teri chibesa chinyingi goikera rero ekero igwete ng'a chipigipigi bono chiri ase ense ya Kenya chiri registered chiabeire ang'e chimilioni 3 oru noroboti rokorokia boigo ande ekere korokia ng'a obonchoreria bwe chipigipigi nabo bwakonyire chinsemo chinyinge gose chikaunti chinyinge aiga ase ense ya Kenya iga ebiasara ebiga buna konyora nakomanyirie ekero nare kogenda ase omotimoka omoke ng'a ekero ebiasara ebiga biare gochaka buna korwa omwaka ori 1980s kware konyora ng'a chipigipigi anene mono chiare gotumeka na echinyange gotambokia abanto nabo igo enibo gose ebinto biabo bia obonchoreria korwa omobaga oyomo bwense eyemo gochia ense eyende buna bono kero okorigere ng'a chinsemo chiria chia Busia egotoka Western Kenya no ebiasara ebi biabetete mono kero obonchoreria bware gokorwa gochia ase ense ya Buganda ekagera eriete erio bodaboda rigatoka igo goikera rero ebiasara ebi mbigenderete naende ebiakinire mono ekero okorigere ng'a onye nkagirete ng'a kero omonto onyarire gotumia epigipigi ase ogokora kende gose nonya kero okoenda emeremo kwanyora ng'a epigipigi niga ere bwango bono ekero tokorigereria egati ya obuya bwa ebiasara ebiga gose obonchoreria bwa chipigipigi egento egetang'ani okonyora ng'a niga ere bwango egosave chingaki gose ekogokonya omonto onye kwatagete kominyoka ase gwaika ase egeka kere egeke rero okonyora ng'a naende epigipigi nkonyara chire komigereria amang'ana buna ya ejamu ekero chigari chiaichoire bara gose chiitibaine epigipigi nabo ekogokonya ekiagera ero terikoira ribaga rinene naende egento kende gose obuya bwa chipigipigi mbori ng'a nchiri expensive bono rigori ria chipigipigi ndiri inene mono naende twarigereria ng'a bono naende nachi chiabeire chikorageria abanto rero naende chiabeire nachi chigokonya abanto abange kwenyorera gose konyora omonto okonyora ng'a ribaga akogenda gotumia egari kera rituko gose konya gotumia chigari kera rituko ekero akogenda emeremo ekero obwate epigipigi yago okonyora ng'a ebiasara biago biabeire rahisi korende ase eng'encho ya ebiro buna narenge gokomanya aiga ase studio abageni baito gokorigereria amang'ana ya ekegambero banyarire goika iga ekero nare gokonyoria ng'a chitariki 30 na eyemo omotinyo oyo iga
gose rituko ria ijuma na ribono serikali ya Kenya gose nari ebigambiro birachikonyara gutwara obwamate borange mono na abantu gusaba menye bechinsemo ekero barachi kurigireria injira gose kwerezera abantu mete kero kenda abantu mbali gochi bamanyanga amangana yaiga yekoti na kyago cyagenda naki abana chibina na kibago bakora imirimo chitariki chiga na konyora no bwato busibore ugukwana naba bakurase chikoti ere kumanyanga emirimo yabo nereri gose na kibago bakora imirimo yabo ekero asekero naboigo no bwato busibore ugutara gocha chinsemo echigo se chikoti chirio manyete erinde kwayara komonyora oboseme na inde nonya naborabu nabo bagwesoki nabo igo kumanya abantu ningi ebigambero bigokora na ninjiraki abantu baranyare kwenyorera oboene kurwa ase chikoti ritkoria rero kero turashikonyora abageni kurwa ase ekoti eri ya keroka kurwa aiga ase orobongo orwagusi mpanyara gutweresera narari aguchiagenderera usinarari aguchiakorekana ase chikoti nabo igo naki chigokora emirimo ase gegeke ntunyare kumurikira engane yo erinde nayo mwancho murigire kwa manyanga naki dichikeri gokora emirimo anene mona kero omonto obwate gose nekina obwate kina ge kubwateraneti obwenete kogenda obosio bwekegambero ncheraki obwenete kubwatia gose ncheraki oranyare goika ase ekegambero erio goika konyora obwene bwabo gose kero kwa nyorenga kwaganiriwe goika obosibwe kegambero gose nobwenete kwenda koba kirori ncheraki oranyare goika aroro naboigo kwene kinga kwanyarire konyora obokonyi igo korengana na riuko oriraiga ntuchikonyara kumanya naki kegambero kegokora emirimo naboigo naki gekonyara goikirania amagendero gose amang'ana aye igo mancho morigereria yarigene kigeme kiagira buna konyana kumanyiri na mange agendete kero turamurigire ekoti naboigo tonyare kumanya naki egokora emirimo igo nobwatiri bagaria bene rigotoma okuboria kwao naboigo gutoma riuko riao gochaiga ase studio etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzitosomya bamuraba chikuya mandege uzitosomya bamuraba chikuya mandege usie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanjete ya Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri mienzi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemega je Christmas amonogo chingira kumwako muya iliwego kinimirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeunga kia Mwamogusi. Getembe Television ekeunga kia Mwamogusi. Ne nogani gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino emijega bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega asirigo lidio gotukutera ninchwe omurikiri wiye masege munaba munyibaita bobale nobo munyibiguro igeti byetibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikiriwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp usiku ya Kisii gwitira namba 07
0741499726. Getembe Television ekiunga kia Mwamogusi. ETWANI yabugire ayo mworo karugetanda. ETWANI yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Karibu sana mwancho murire tunyare kumurekera amangana y'ekikoti hosena kichikonyara gukora emirimo ikiagira abageni baito baikira iga studio igongo irariva gari abene kubarigane korende huko kumanyanga oyo moito hose oyo mo abageni nabarashi gutumia omuntu otari ekegusi korende oyo ne nabagutumia ekegusi mwancho murigira no bateri gari abene naboigo yo gusanga anainto karibuni sana. Asante. Bari. Tuko salama. Kwanza tuwie radhi kwa kuchelewa. Kumekuwa na mvua. Lakini tumefika. Mvua ni baraka. Karibu sana. Asante. Wakire mama. Wakire mama. Mbuya mwana sana. Kwa kumanya mwancho murire gitari yao na kwa igori bagari yao asi ekoti. Yamuno mwancho muraria asa Marieta yonkorokwa Isabella Areba Kimonge. Yoni boire bo machoge o gembo ibencho erocation ins umusaria esabrocation emirimo yane iyongo korabuna umuteneneri bweke gambero gya keroka asomoni bweke mombo bakoroke code administrator egasiane